Karbianglong Live. Baithalangso Municipal Board kaparlo lakha troxy ward along kedo Longre rongphar arong amekar karlitang sing rongphar asopo pobitra rongphar aningke solapen apo kapang tang het akeso kacholong lokajok sei kachelang move asarpi kungre ingtipi pen kerap kachoha kisung kachetong pardon ronajok aprangsi akesarapang kisu ningkan kethom kalana pen chevoi juilo Lasopi puthot nili sopo akibisi pobitra rongpharta kisu kapangji Ciklo jon trokajok choklem choram thekte se akerap kilong jiaphan towar cholangno Keso menangji pojok methang akhiadat do anta chejor laplo Lapen aningkan kereng jiaphan kachoklem bom soka hidi sitami sai jokje bangaphan bondhok chobinang et anlo Bonta keso abang nangke mepipe rekajok non abang ke ibidi jut koklo pusi keso abang phua sarpi kungri ingtipi ningduk chipi Thì vàng ít đẹp là sinh ra thế là son si vàng bom luôn ta để doctor hem hơi đen dari doctor hen ta pun lo hospital pun lo dak ta hospital pun lo dawai nam bom lo là hơi lệ hè ta để along ta dam lo si chilang bom karbi si chilang bom lo munde lo ta dam lo karbi si hemang ta riang ta chilang bom lo he ni mi đẹp luôn kì non bang kì Nó đang ngày đầm ta đầm thun ít đẹp rồi. Đang đi thun, hiện non là con em bóc phải sụt thì hết luôn. Cái đầm non đang cái đầm cái chú đi khát đi luôn. Thì nên tu sắp sửa cái rap, nên tí thật. Nếu cô ta chưa có ý kiến rồi, cái này phải ta nếu tí chúng đã chọn nào. Alangli ke thana tengke ciklo jon trok sosi se ke langlong lejok aning ke so apo kang tang heta joini narlo sini ke so kachacha kone rm krungsi donanglo ahok kungre ingtipi ke inut hemepilo la so joini ki rikarlan kachongda ratangka do anta ke so ke langlong jikalisi hemalong an esan ke chojia phan anta akatora ke do koka joksi em rup sing teron jasemet ke sungke boyhot karjab donber abangphu Karbianglong Autonomous Council Kechari CM Tuliram Longhang Apansi Nangrap Dun Thapusi Kachoningri Padopon Karbianglong Life atum hanta mana nilimu keso tikloyon troksi bagadopo nasi kachelang imong we alam sila si nangli tum sar tumhan etigram sar tumhan si alangli radhan kelang aneng me bang nali khasina chuning rilo mane kiso bang nili mu kiso thachik lo non yat ta kelang imong medalo hemrit usonote bibo phak pupuna anata sop yo elo na longli kelang don tame Pobitra rongphar akeso kapam rejiaphan komane aningke me abangphu bangphiatum jongsi kanghon kajenso dunpen kerap dun jiaphan ningke hang dopulote alangli asarpi kungri ingtipi SBI account number 34201 576675 IFS code SBIN 0007229 along akerap nang palita chokputa kachoningri padopon Hamran pen Daniel Inghi Karbianglong Live. Tang